بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق. وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مم خلق. خلق من ماء دافق. يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر. فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع. والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل. وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Toudabor, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala pou li gid nou, pou nou kontign aprann so din, pou nou kontign partaz so din, e pou li met sinserite dan sa bann program la. Nou remersie li, li pe donn nou lokazion pou kontign aprann e kontign partaz meyer parol Al-Quran, e ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont sa maladi la, e ki Allah ta'ala donn nou konpreansion de so din, kouma so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Soura ki nou ena avek nou azordi, se Sourat At-Tariq. E sa soura la, Soura At-Tariq, se enn soura makkiya, enn soura ki finn revele avan ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer hijra, avan ki li al res dan Madina. E sa soura la, se enn soura ki pe tous bann aspe fondamantal dan konsepsion enn krwayan. Enn soura ki tre inportan pou medit lor bann ayet ki ena ladan e pou tir bann leson dan fason sirtou ki enn mizilman, li get bann kiksoz ki enn mizilman, so krwayans bizin ete. Donk sa soura la, se enn soura ki finn revele dan Makka, avan hijra, e se dan lanvironnman kot bann mizilman, zot ti pe sibir persekision, dan lanvironnman kot bann mizilman ti pe fer fas a boukou bann difikilte, e osi dan enn lanvironnman kot le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe bizin amenn enn kanpagn, pe bizin fer dawa pou sanz enn seri bann akida, bann konsepsion ki ti pe prevalwar dan sa sosiete Makka la, enn seri bann konsepsion ki pouri. Alor la, nou trouv ki sa soura la pe tous lor lefe ki insan, ena bann anz ki pe ekrir bann aksion ki insan fer. Allah subhanahu wa ta'ala pe tous lor lorizinn insan pou montre de kiksoz. Pena okenn itilite oubien pena okenn rezon pou ki insan fer gran nwar, fer vantar, santi li siperyer lor later, vi so lorizinn. E dezieman, si Allah Ta'ala finn kapav kre enn kreatir kouma insan, ki extraordiner dan tou bann aspe ki ena dan lekor enn dimoun, apartir enn gout delo, be li pa difisil pou Allah subhanahu wa ta'ala rekre li ankor. E sa soura la, li montre osi linportans sa Koran la, e kouma eski enn mizilman, li bizin konsider Koran, e an dernie, soura la pe donn bon nouvel e lankourazman bann krwayan. Dan soura ki nou ti aprann avan, soura Buruj, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan bann moumin, li fer mansion de bann krwayan ki ti ena dan bann lepok avan, e zot tortir ki zot ti pe fer fas vizavi bann koufar. E Allah subhanahu wa ta'ala, atraver sa, li pe rekonfort bann mizilman ki ti deza pe sibir bann tortir, bann persekision dan lavil de Makka. E isi osi parey, dan sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer bann mizilman kone ki bann koufar pe fer bann konplo, pe fer bann plan, me selman Allah subhanahu wa ta'ala, li osi, li pe fer plan kont sa bann koufar la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "والسماء والطارق." Waw, waw al-qasam. والسماء, Allah pe fer serman lor lesiel, e sa deziem waw la, se e, at-tariq. E Allah pe fer serman lor tariq. Tariq, ki vedir sa? Tariq, li servi dan langaz arab pou vedir selwi ki pe vinn, selwi ki pe vini aswar. Selwi ki pe vini aswar, parski enn dimoun ki pe vini aswar, li ti pe tap enn ros lor swa laport oubien lakaz sa dimoun la, dimoun ki pe akeyir li la, pou dimoun la kone ena enn invite inn vini, alor li bizin akeyir li. Donk, dan langaz arab, normalman, at-tariq, se selwi ki pe vini aswar. E isi, li pe fer referans a bann zetwal. Parski bann zetwal, kan zot aparet lanwit avek dan lazourne zot disparet, koumsi dire se bann ki pe vini zis aswar, bann tariq ki pe vini aswar. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وما أدراك ما الطارق." Lexpresion, "وما أدراك ما", nou fer dan lepase, ما, interogasion, أدراك pou inform twa, deziem ما, interogasion, الطارق. Kisannla pou inform twa, kisannla pou donn twa nouvel, ki ete at-tariq? E Allah servi sa expresion la dan Koran pou montre grander, pou montre valer, pou montre loner, kiksoz ki vinn apre. E isi, se at-tariq. Donk, Allah pe montre, pe rod fer bann dimoun konpran sa tariq la, sa zetwal ki vini, sa bann zetwal ki vini aswar la, ki kalite gran kreatir, se bann gran kreatir, konpare a nou insan, ki Allah pou mansionn nou lorizinn dan bann ayat ki vinn apre. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala donn informasion konsernan sa tariq la, النجم الثاقب. An-najm, se zetwal, ath-thaqib, se enn zetwal ki so lalimier pe aparet dan lanwit. Enn zetwal ki pe fer nwar partou. Dayer, Allah Ta'ala mansionn li par tariq, vedir li vinn zis dan lanwit. Lanwit pe fer nwar, answit nou trouv sa lalimier zetwal la kouma aparet dan sa nwarte la, koumsa apel li an-najmu thaqib. E Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, apre ki li finn mansionn bann diferan lopinion ki bann mufassirin ena lor an-najmu thaqib, ena ki dir se bann zetwal an zeneral, ena bann mufassirin ki dir ki se bann zetwal filant, ena ki mem dir ki se bann zetwal spesifik. Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, li dir ki se bann zetwal an zeneral, Allah pe fer serman lor lesiel, lor sa bann zetwal la, pou montre kapasite Allah subhanahu wa ta'ala, pou montre grander le Kreater ki finn kre sa bann gran kiksoz, ki mem lepok zordi, bliye dan lepok di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mem lepok zordi, insan pa ankor gagn enn lide exakteman konsernan sa bann zetwal ki ena dan lesiel la, komie ena, ki kantite ena, ki grander zot ete, et cetera, et cetera. Enn tigit mem ki insan finn kone konsernan sians ki ena dan sa lesiel la. Answit la, Allah pe fer serman lor sa bann gran kreatir la, pou konpar nou avek zot, nou insan, vizavi sa bann gran kreatir la, ki nou reprezante. Allah Ta'ala dir, "إن كل نفس لما عليها حافظ." In, se in an-nafiya, negasion. Kullu nafs, tou nafs, tou dimoun, lamma, lamma vedir exsepte. Alayha, lor sa nafs la, hafiz, enn kikenn ki pe vey li, enn kikenn ki pe pran kont so bann aksion ki li pe fer. E ena bann oulama, ena bann mufassirin, zot dir hafiz isi se enn anz ki protez sa serviter la, ziska ki Allah Ta'ala inn dekrete pou ariv li kiksoz, la anz la tir so proteksion. Donk, in kullu nafsin lamma alayha hafiz, Allah pe fer nou konn enn realite isi. Mazorite bann mufassirin, zot dir ki hafiz, se sa bann anz ki Allah Ta'ala finn met avek sak dimoun pou ekrir dimoun la so bann aksion. Enn kote drwat, enn kote gos, seki kote drwat la inkli bann bon aksion, seki kote gos la inkli bann move aksion. Donk, pou devlop dan insan sa santiman ki, koumsi dire nou pe et sirveye. Koumsi dire ena kikenn pe vey nou, nou pa lib pou fer seki nou anvi. Lala nou devlop osi enn santiman ki nou ena pou al rann kont avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma Imam At-Tahir ibn Ashur li dir, sa ayat la, "In kullu nafsin lamma alayha hafiz", se enn prev ki Allah Ta'ala pou relev nou apre lamor, pou fer nou rann kont avek sa bann aksion ki sa anz la ti pe hafiz, ti pe record, ti pe gete, ti pe obzerve. Sinon, ki itilite ena? Ki itilite ena pou met bann anz pou ekrir nou bann aksion si nou pena pou al rann kont avek Allah subhanahu wa ta'ala? Donk, apre ki Allah finn fer serman lor sa bann gran kreatir, kouma lesiel, kouma sa bann zetwal la, apre ki Allah finn fer nou kone, sa se repons a serman la, "In kullu nafsin lamma alayha hafiz". Donk, Allah pe met lanfaz lor la ki sak dimoun ena enn anz ki pe vey li. E sa, nou bizin sarye sa akida la partou avek nou. Souvan defwa, kan nou tousel, nou santi ki pena personn pe get nou, nou kapav tante pou fer bann pese. Me mazine ki ena bann anz ki inn pare la pou ekrir nou bann aksion. E nou bizin gagn tigit onte vizavi sa bann anz la osi. Nou kone zot pe get nou, zot pe trouv nou, nou tranpe dan pese, dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. E sirtou nou kone ki bann la pe ekrir sa pese la, e nou pou bizin rann kont avek Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, Allah Ta'ala dir, "Falyanzuril insanu mimma khuliq." Fa, nou pou explike ki vedir fa. Sa lam la, falyanzur, sa lam la, se lamul amr. Lam ki pe montre enn lord. Falyanzuril insan. An-nazar isi vedir ki insan reflesi. Ki insan al aprann, al obzerve, al reflesi so lorizinn. Falyanzuril insanu mimma khuliq, min, mimma se min, depi ma istifhamiya, kestion. Depi ki kiksoz li finn et kree. Sa fa la, li ena rapor avek bann ayat ki ena avan. Donk, kan Allah subhanahu wa ta'ala inn fer kone zis avan ki ena bann anz ki pe vey insan, ki pe ekrir insan so bann aksion, an dot mo, Allah pe indike ki nou pou bizin reviv apre lamor. La, enn group bann dimoun pa dakor. Enn group bann dimoun, zot pa dakor ki insan pou reviv apre lamor, e zot servi kom argiman kan enn dimoun inn fini mor, inn fini pouri, vinn lapousier, eski Allah pou relev li? Kouma Allah kapav relev li? La, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, be alor, si zot pe panse nou pa pou kapav relev zot apre lamor, falyanzuril insanu mimma khuliq, al gete, o insan, depi ki kiksoz nou finn kre twa. Allah donn detay. Allah subhanahu wa ta'ala dir, khuliqa min ma'in dafiq. Khuliqa, li finn et kree, mimma, depi enn delo, depi enn likid ki dafiq, ki sorti avek presion, e Allah pe fer referans a sperm bann misie. Khuliqa min ma'in dafiq, yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib. Yakhruju, li sorti, min bayni, depi, bayn, ant, as-sulb, se kolonn vertebral, at-tara'ib, se bann lezo dan bann kot. Se bann lezo dan bann kot. Donk la, Allah pe fer nou konn enn verite. Sa delo ki sorti avek presion la, so lorizinn, li sorti depi ant nou kolonn vertebral ek sa bann kot la. Kot sa exakteman, Allah pa'nn fer nou kone kot sa exakteman. E ena boukou bann mufassirin finn esey explike, ena mem finn dir ki ant nou kolonn vertebral avek nou bann kot, ena nou bann organn ki vital, ki pli inportan. Alor, li bizin pou ki sa delo la, sa sperm la forme, bizin ena partisipasion tou sa bann organn la. Ena bann siantis inn prouve ki sperm li sorti depi dan testikil bann misie. Ena enn, pou ena plis konpreansion, ena bann resers siantifik ki fini fer lor la. A enn sertenn moman done, ena bann dimoun ti pe dir ki dan Koran, ena bann inexaktitid oubien bann erer, parski lasians finn ariv enn limit. Sians se kwa? Sians se bann obzervasion. Kan bann siantis, zot obzerv bann sertenn bann kiksoz, apartir sa bann obzervasion la, zot fer bann dediksion. Donk, e normal pou ki enn siantis li fer so bann obzervasion, li depann lor bann zouti ki li ena avek li, bann teknolozi ki li ena avek li. Pli li ena bann zouti sofistike, pli li pou kapav fer bann pli bel dekouvert, bann pli bel obzervasion. Alor, kan nou pa konn le size bien, nou kapav panse ki ena erer dan Koran. E Allah subhanahu wa ta'ala, kan li met sa dan Koran, kouma Allah Ta'ala fer kone dan bann ayat ki vinn apre, sa Koran la, nou, nou krwar ladan nou. Eski siantis finn prouv li oubien non? Sa enn deziem zafer. Me nou, nou kone a 100% ki seki ena dan Koran, li vre. Si bann siantis pa ankor prouv li, pa vedir ki Koran fos. Pa vedir ki nou bizin sa kout la al esey fer tou sort kalite interpretasion, e mem ziska devie sa ayat la, oubien bann lezot ayat depi zot sans, pou fer li vinn an akordans avek seki bann siantis pe dir. E si demin, bann siantis al trouve ki sa ki zot ti, dediksion ki zot ti fer la, ena bann azisteman ki bizin fer, ki nou fer avek nou ayat Koran la, avek sa interpretasion erone ki nou finn fer la? Donk nou, nou krwar avek sertitid, parski sa la sorti depi Kreater, Al-Khaliq, li ki'nn kre, li ki'nn met mekanism pou insan vinn omond, li ki'nn kre sa, li konn pli bien ki nou kot sa sorti. Me, e nou pa rezet osi bann facts, bann fe siantifik ki'nn prouve, nou pa rezet li nou. Me selman nou kone seki 100% vre, se seki ena dan Koran. Seki posibleman vre oubien ena enn gran sans li vre, se seki bann lezot informasion ki insan amene. Me informasion ki ena dan Koran, sa la, li 100% vre, pena okenn erer, pena nanye ladan. Petet nou pa ankor ariv enn nivo pou konpran li exakteman kouma li ete. Kouma Allah Ta'ala fer nou kone la, nou konpran ki sa delo la, li sorti dan enn plas ant nou kolonn vertebral avek nou bann lezo kot. Kot sa exakteman li ete, Allahu a'lam. E ena mem bann siantis finn dir ki sa delo ki sorti la, ena li an plizier fakter. Ena ki prodwir dan testikil, ena ki prodwir dan bann lezot plas dan lekor insan. Allahu a'lam kouma li ete exakteman. Me selman nou, nou krwar ladan ki li sorti depi as-sulb wa taraib. Li sorti depi as-sulb wa taraib. Depi kolonn vertebral avek bann lezo kot. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Innahu ala raj'ihi laqadir." Avan nou vinn lor sa ayat la, nou get ayat avan la mem la. Allah subhanahu wa ta'ala pe montre insan ki so lorizinn se min ma'in dafiq, yakhruju min bayni sulbi wat taraib. Donk, la komansman kreasion insan mem, se enn mirak. Komansman kreasion insan, se enn mirak. Kouma eski depi enn gout likid, Allah Ta'ala finn kre sa kreatir extraordiner ki apel insan la? Sa mem li enn mirak an limem. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, dan bann lezot ayat, Allah subhanahu wa ta'ala finn kalifie sa likid la kom mahin, enn kiksoz ki insinifian, pena okenn valer. Allah finn kalifie li kom nutfa, ki ve dir enn tigit delo, bien tigit. Tigit delo. Donk sa pou montre nou, nou lorizinn, o insan. Pou nou pa fer vantar, pou nou pa fer gran nwar, pou nou pa santi nou siperyer. E osi, pou montre ki si Allah finn kapav kre nou depi sa, si Allah finn kapav kre nou depi sa, alor, nanye pa inposib pou Allah subhanahu wa ta'ala, li pa inposib pou ki Allah Ta'ala kapav fer nou reviv apre lamor. Akoz sa mem ki Allah Ta'ala dir, "Innahu ala raj'ihi laqadir." Inna, sertennman, sa hu la pe fer referans a Allah. Ala raj'ihi, raj', retour, raj'ihi, retour insan. Sertennman, Allah, li ena, laqadir, sa lam la, lanfaz, muzahlaqa, qadir, ena kapasite. Donk, sertennman, Allah ena kapasite pou rekre insan. Ena kapasite pou fer insan reviv, pou fer insan retourne apre lamor, mem ki insan so lekor inn pouri, inn vinn lapousier partou, parski Allah finn deza montre so kapasite kan linn kre insan apartir enn gout delo. Yawma tubla sarair. Yawma, le zour. Zour ki Allah pou rekre nou. Zour ki nou pou reviv apre lamor. Tubla, ibtila, pou et teste. As-sarair, se le pluriel de sarir, ki ve dir bann kiksoz ki ti kase dan nou leker. Yawma tubla sarair, zour ki Allah pou teste sa bann kiksoz la, setadir Allah Taala, li pou fer diferans, li pou montre nou diferans ant seki bon e seki move, e Allah Taala pou baz rekonpans oubien pinision bazan lor seki ti ena dan leker. E la, bann oulama, zot, atraver sa ayat la, zot montre linportans ikhlas, sinserite dan Allah subhanahu wa ta'ala, dan ninport ki aksion ki nou fer. Parski sinserite la, li trouv dan leker, nou pa pou kapav, nou, al rod, pou al kone, insan pa pou kapav kone si mo kamarad sinser oubien non, parski sinserite trouv dan leker. Osi bann aksion ki kasiet dan leker, se zour Qiyama, Allah Taala pou fer sa bann aksion la vinn aparan, pou fer bann aksion la aparet, e Allah Taala pou fer tamyiz, pou diferansie ant seki bon e seki pa bon, seki bon merit pinision, seki bon merit rekonpans, pardon, e seki pa bon merit pinision avek Allah subhanahu wa ta'ala. Lor later, nou kapav kasiet seki nou anvi. Nou kapav fer bann aksion, mem li pa dan nou leker, bann aksion nou fer an sekre, an kasiet, personn pa kone. Zour Qiyama, tousala pou vinn aparan devan Allah subhanahu wa ta'ala. Fama lahu min quwwatin wala nasir. Ma, interogasion, lahu, pou li, apartenir a li, hu isi pe fer referans a insan, min quwwa, lafors, wala nasir, pena personn pou kapav ed li. Fama, ma la se negasion sa. Ma la se negasion. Ma lahu min quwwatin wala nasir, vedir insan la, li, li pa pou ena okenn lafors, ni personn pou vinn ed li. Vedir quwwa, lafors limem li. Nasir, andeor, enn lot kikenn ki pou vini, pou vinn ed li. Fama lahu min quwwatin wala nasir. Kan Allah pou fer li reviv, kan Allah subhanahu wa ta'ala pou fer so bann sarair paret, insan la pa pou ena okenn lafors. Ni pou reziste, ni pou demanti, ni pou fer kit konplint. Li pou aksepte tou seki pe deroule devan li, tou seki Allah subhanahu wa ta'ala pe fer li sibir. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Was-sama'i dhatir raj'." Allah fer serman lor lesiel. Dhatir raj'. Ar-raj', raja'a, raja'a vedir retourne. E isi, lesiel ki propriyeter, ki ena ar-raj', ar-raj' se bann lapli ki tonbe apre lapli. Li tonbe enn deryer lot. Kan enn lapli fini, lot lapli retonbe. Li refini, lot lapli retonbe. Wal ardi dhatis sad'. E answit, Allah subhanahu wa ta'ala fer serman lor al-ard, later, dhatis sad'. As-sad' vedir kan later fann, kan later pe fann, pou ki bann plantasion, bann vezetasion sorti depi dan later. Donk, sa senn la, lapli ki pe tonbe enn deryer lot, pou ki bann vezetasion pouse, li parey kouma insan kan pou reviv apre lamor. Insan ki fini pouri, fini vinn later, answit Allah fer lapli tonbe e insan la pou sorti depi dan later, parey kouma bann vezetasion, parey kouma bann vezetasion sorti. Answit Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Innahu laqawlun fasl." Allah fer serman lor lesiel. Allah fer serman lor later. Donk lesiel, lapli pe tonbe, later, vezetasion pe sorti. Li reprezant lavi. Reprezant lavi lor later. "Innahu laqawlun fasl." Sertennman li, li se Quran. Li se Quran, la muzahlaqa, servi met lanfaz, laqawlun faslun, se enn parol ki fasl. Fasl vedir ki diferansie ant laverite ek foste. Fasl vedir enn parol ki, kan nou kone sa parol la, Quran, li diferansie ant laverite ek foste, vedir parol desizif. Pa pou kapav met li an kestion. Pa pou kapav met an kestion seki ena dan sa Quran la. E sa nou akida nou, bann mizilman, konsernan Quran. E konsernan sunna osi parey. Se bann qawl fasl. Bann hadith ki otantik, ki otantifie depi le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sam'an wa ta'an. Nou finn tande, nou obeir. Nou finn tande, nou obeir. Tou seki ena ladan bon, tou seki ena ladan vre, e so lansegnman ki li ansegne, se sa mem lansegnman ki insan bizin pou viv bien lor later e pou fer sikse dan axirat. Innahu laqawlun fasl. Nou konpran, nou pa konpran, nou ena kapasite pou etidie, nou pena kapasite pou etidie, seki ena ladan, se qawlun fasl. Wa ma huwa bil hazl. Ma, negasion, huwa pe fer referans a Quran, Al-hazl vedir bann kiksoz ki, kouma dir, badinn, badine. Koran la, se pa enn badinaz sa. Pa bann parol, kouma dir, dan ler, dan ler, ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn kapte par isi, par laba, pe vinn resite, kouma dir, lapoezi ki dimoun resite pou gagn enn divertisman, non. Li pa bann parol ki pena okenn sans, pena okenn lansegnman ki bizin tire ladan, non. Koran la, se enn zafer serye, se enn qawlun fasl, bann lansegnman, bann parol ki ena bann lansegnman ki diferansie ant laverite e foste. Answit, Allah fer kone, innahum yakiduna kayda. Sertennman, zot bann koufar, yakiduna kayda, zot pe fer bann kayd, kayd vedir bann konplo. Yakiduna kayda, zot pe fer konplo kont Lislam, kont bann mizilman, kont Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E pli gran konplo ki zot finn fer kan zot finn zwenn pou touy Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Zot kone zot, tribi de Banu Hashim e Banu Muttalib, de fami di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bann la se te bann tribi pwisan. Si enn lot tribi dan Quraysh al touy Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot kone ki sa de tribi la pou tir vanzans, pou lager avek zot e zot pa pou kapav fer fas a sa de tribi la. Ki zot fer? Zot fer enn plan, pran enn zenn depi sak fami, sak tribi ki ena dan Quraysh. Biensir, Banu Hashim ek Banu Muttalib pa pou kapav lager avek tou sa bann fami la. E kan ena pou pey blood money, depi dan lepok jahiliya, ti ena sa, kan enn dimoun fer enn krim, li bizin pey enn konpansasion. Kan bizin pey sa konpansasion la, tou sa bann fami la met kas ansam, li pa vinn lour lor personn. Donk, bann la inn fer konplo pou touy Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Bann la inn fer konplo komansman de dawa. Ki nou pou dir dimoun? Eski li fou? Eski li enn manter? Eski li pe resit lapoezi? Bann la fer konplo kont Lislam, kont Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kont bann mizilman. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa akidu kayda." E mwa osi, mo pe fer plan. E la, li bon nou fer resortir ki, kan nou pe atribie sa, fer konplo a Allah, Allah pe fer konplo, se par rapor a konplo ki bann koufar pe fer. Par rapor a konplo ki bann koufar pe fer, kom repons a sa informasion ki Allah pe donn nou, bann koufar pe fer konplo, me pa gagn traka, o bann mizilman, Allah osi pe fer so plan pou protez bann mizilman, Allah osi pe fer so plan pou dezwe konplo de bann koufar. Wa akidu kayda. Answit, Allah Ta'ala dir, "Famahhilil kafirina amhilhum ruwayda." Famahhilil kafirina, alor donn letan. Donn letan bann kafir. Enn letan, ruwayda vedir, e ruwayda, lorizinn se roud. E li lor Sirat Tasghir, vedir, li pe montre enn ti letan. Donn zot enn ti dele ankor, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala pou pran kont avek zot. Allah subhanahu wa ta'ala pou pran kont avek zot. Efektivman, plan ki zot inn fer pou touy Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Bann la inn antour so lakaz, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan so lakaz. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam sorti, li lir sertin bann ayat Koran, li pran lapousier, li soufle lor bann la, li sorti, li ale, san ki bann la trouv li. Wa akidu kayda. Apre 10 an, oubien apre 8 an, li retourn dan sa landrwa ki bann la inn pous li la kom enn konkeran. Li rantre kom enn konkeran san lager, bann la fini soumet a li. Wa akidu kayda. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala so promes vre. Kan bann mizilman, zot ena tou bann, zot merit ki Allah ed zot, zot ena tou bann kiksoz ki pou fer Allah so ed desann, Allah so ed pou desann. Famahhilil kafirina amhilhum ruwayda. E pa bliye, get dan Soura Buruj, ki Allah subhanahu wa ta'ala, Ashabul Ukhdud, ki bann la inn fer avek bann mizilman. Pli avan, soura pli avan nou ti aprann, bann moumin, finalman, zour Qiyama, se zot ki pou ena le dernie rir, se zot ki pou asize pou get bann koufar ki inn fer zot ditor, bann koufar ki ti pe riy zot, ki ti pe mok zot lor later, se bann moumin dan Jannah ki pou asize lor zot bann araik, zot ki pou savour zot viktwar dan sa ler la, dan sa lepok la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann krwayan, ki Allah prezerv nou lor iman, ki Allah fer nou mor lor iman, ki Allah subhanahu wa ta'ala gid nou pou kontign aprann so din e pou met an pratik seki nou pe aprann. Jazakumullahu khayran, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.